Estrada, an Archdiocesan Director, kan Ministry for Migrant Workers. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa itong mga kasalan, tangani magkanikong kitang magdulot, magselebrar kan mga banal na misteryo. Kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na mga kamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kantaon ta na po, kamurawayan. Mamibig kita. O Diyos, Ika na nagsasabing magdanay sa mga pusong matano sa sintunay. Tugote kami, hulikan sa imong grasya, na mabuhay na siring na pinapagkanigo mong mag-erok. Huli ki Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na ikaiba mong nabubuhay at sinagahade. Sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An balaog nin katalingkasan, iwinaras sa sato kan Diyos. Minamawot kan kagurangnan, nagamiton nyato an balaog na ini, sosog sa saiyang kabotan. Hinanyugon po nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Kung uyon ka, magigibo mo ang katugunan. Asin ang pagsunod ka iyan, nasa sa imong kagustuhan. Kalayo asin tubig, ibinugtak sa atubang mo. Unaton mo ang sa imong mga takyag, sa anuman na gusto mo. Sa atubang nintawo, yaon ang buhay asin kagadanan. Itataos sa iya an anuman na sa iyang pilion. Madunong ang kagurangnan, makangangalas asin nahihiling ang gabos. Ang sa iyang paghiling yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Aram niya ang lambang gibo nintawo. Dain niya sinugo ang siisayman na harayo sa Diyos. Asin dain niya tinugot na magkasala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Maugmasinda na nag-uutob kan kabutan nin kagurangnan. Maugmasinda na nag-uutob kan kabuotan nin kagurangnan. Maugmasinda na ang buhay daing digta. Naglalakaw sa tugon nin kagurangnan. Maugmasinda na nag-uutob kan sa iyang kabutan, nakahanap sa iya, bilog nindang puso. Maugmasinda na nag-uutob kan kabuotan nin kagurangnan. Itinao mo sa indaan sa imong mga tugon, buot mo na maimbod sindang utubon. Ansa kong mga lakad magdanay lugod, sa pagsunod kan sa imong mga pagbuot. Maugmasinda na nag-uutob kan kabuotan nin kagurangnan. Bendisyone ang surugoon mo. Mabubuhay ako, asin kukuyugon ko ang tataramon mo. Buksan mo ang sakong mga mata, asin mahihiling ko ang mga ngangalasan kan tugon mo. Maugmasinda na nag-uutob kan kabuotan nin kagurangnan. Itukdo mo sako ang dalan nin sa imong tugon. Kukuyugon ko sagkod sa katapusan. Patuoda ako sa pagkuyog kan sa imong tugon. Sa pagkuyog kaiyan nin tudok sa puso. Maugmasinda na nag-uutob kan kabuotan nin kagurangnan. Kun mamumo tanta ang Diyos, magsarig kita sa iyang kadunongan. Sa tabang kan Espiritu, ako untaan sa iyang kabutan, na iyo ang ginikanan, kan tunay na kaugmahan, asin karahayan. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Alagad, pinag-uulayan ta ang kadunungan na yaon sa tunay na Kristiyano. Kadunungan, bako kan kinaban na ini, bako kan mga prinsipe sa kinaban na ini, na may katapusan. Pinag-uulayan ta ang kadunungan ng Diyos na natatago sa misteryo. Kadunungan na itinago ng Diyos para sa satong kamurawayan bago nagpuon ang panahon. Kadunungan na daimidbid kan mga prinsipe kaining kinaban, huli takon namidbid ninda, daikutana ninda, ipinako sa krus ang kagurangnan nin kamurawayan. Siring sa nasusurat,
Itinukdo niya to ang mga bagay na dai nahihiling kan mata, asin dai nadadangog kan talinga. Mga bagay na dai naaabot kan isip nin tao, mga bagay na inandam nin Diyos, na namuot sa iya. Ini ang mga bagay na ipinahayag nin Diyos sa tabang kan Espiritu. Ang gabos na bagay sagkod sa mga misteryo nin Diyos, natutugkad kan Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kunan sa indong katanosan, day lumampas sa katanosan kan mga eskriba asin fariseyos, day kamo makakalaog sa kahadean nin langit. Itinukdo sa indo naan sa tong mga magurang tinugon, day ka maggadan, asin an nakagadan, huhukuman kan banal. Ngunyan, sinasabi ko sa indo, ang naaanggot sa tugang, huhukuman kan tribunal. Ang nagmumuda, huhukuman kan sanggunian. Ang magsabing rungaw, sisilutan sa kalayo ni Gehenna. Itinukdo sa indo ang tugon, day ka magdurog sa bako mong agom. Ngunyan sinasabi ko sa indo, an minahiling sa babaeng may agom, asin buot magdurog sa iya, nagkasala na nin adulteryo sa iyang puso. Itinukdo sa indo na an sa tong mga magurang, tinugon, dai magsumpa nin basang lamang. Utuba ang sa imong panuga sa kagurangnan. Ngunyan, sinasabi ko sa indo, dai nanggad ka mo magsumpa ni sa langit. Hulita iyan ang trono ng Diyos. Ni sa daga, hulita iyan tungtungan kan sa iyang bitis. Sabihon na opo, kun opo, asin dai, kun dai. Ano man na lumabi kaiyan, minagikan sa maraot. Marhay na bareta ni Kristo na sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po kita gabos. Ana relihiyon ta sa kapagtubod na Kristiyano, lalong-lalo na Kristiyano Katoliko, alangkaw po
ana sinasabing pamantayan, sukulan, standard, lalong-lalo na pag-abot sa pagtubod, doktrina, saka moralidad. Moral, maray, tultul, matanos na pagkabuhay. Pagmati ko, pagtubod ko, amo paadi, usad sa mga dahilan, kintaon ta, masakit. Masakit maging Kristiyano, mas masakit magpaka-Kristiyano. Malangan ni, sa Europa, so nagregalo ka na to, o rinigalo ni amang Diyos sa pagtubod ta, sa di Asia, sa di Pilipinas, lalo na sa paagi ko, mga misyonerong Europeo, Espanyol, Francis, Belgians, Germans, iba pa. Nguwan, la nakagagatikot, nagpaparagatikot siya na Kristiyano. Tauno, masakit nirang isabuhay. Agungan ni nag-share sa bago, no, sungaran mo ni si Rosad to. Kadaklan ka mga katrabaho niya, mga ateista, mo't sabiyon, di nagtutubod na agko Diyos. Kinagtutubod man sila na agko Diyos, bukuan na influensya para kanda. Pasiparayan, dakan, kamutangan, dakan, kaulugan, kabuhay ni Rasa di kinaban. Ngamin, nagdedepende sa kusog, saka diskarte katao, uda Diyos. Apuera kan, with the influx of refugees and migration from MENA, Middle East, and North Africa, isinaman tabaga na kadaklansan, mga Islam, mga Muslim. So, mas nagdadakol ana Muslim sa Europeo, Europang uman. Pero sa dasira contraception, dasira abortion, ang mga puti, mga Europeans, agko na divorce, agko na abortion, legal, gay marriage, same-sex marriage, amo pa, legal, kaya danangingkin. Kaya sabi ko sa bago, zero birth rate. Isamantalang sira, danakan mga patakaran na arog ka na mga Muslim, pwede pang makaagum sa upat. O sa dalalaking Muslim, makatigtulo na bagasan na, tigdadarwa, times 4, pero na yan, 8 tulos. Samantalang sa mga Kristiyano, dana nga ni practicing, di na nagpa-practice, nagkukulang pa. Talaga ngayang, kung inunga na mo, talagang pwede ka mong mga Muslim, abot upat, basta ngaya kaya, Father. Ano nga upat sa na, buko ngayang 5, ay upat sa na ngaya Muslim. Pag 5 ngaya, Kristiyano na yan. Usadan, sa pagmati, uli pa, mapakasigin ito agum. Mabarian. Kudutan na sana. Yan. Usad pa yan sa nakarurugang, saka nagrururo. Tao no? So usada analysis o kaya pag-urup-urup ko padi. Usada spiritual director na mo kadto sa Collegio Filipino. Baga si Father Andrew, spiritual director sa Collegio Filipino. Sabi niya, siguro ngaya usadan sa rason, usad sa rason na nababayad ko, nulita, sa Islam, simple sa na inaayat. Ang mga Kristiyano, lalo na pagkatoliko, magpakasal sa naka, kada kula requisitos, pre-K na seminar, first communion na igin mo, usad na taon. Pabunyagan, lalo kay adulto, usad na taon, RCIA preparation. Pati sa mga kagigin, mas lax nga ni kita, mas stricto sa Amerika, sa Europe. Pati mga kagigin, usad na taon na para katikais, para seminar. Kaya iba sa di magpapalusot, magsushortcut, sa di pa kukumpil. Tadi si Ryan na obligar. Gatikot sa nang seminar, okay na. Pero kita, nagre-reklamo pa kita. So, high moral and faith standard of being Christian. So, usadan sa nababayad niya, kinunuta, naggagatikot ang Kristiyano, lalo sa doktrina. Sira, just one God, no confusion, no problem. Kita, Trinity, one God, 3 persons, 1 + 1 + 1 is equal to 1.
Sari mo mga ito arithmetic na ninyo ito mga Kristiyano ka mo. The doctrine of Santissima Trinidad. So, convenience versus dipisi la pagkabuhay. Pero ang bagayan, standard na tinatawag ni Jesus. Kin ka mo ngaya, lumuluog, di ngaya ka mo, lumiagi, sa dakulo, alakbang, itrangkilong pertan. Saan nga ka mo haya, pit? Piot. Taan nga dakulo alakbang araran, payan nga yan sa katibaadan. Pero, medyo masakit, matubong, piot, inconvenienteng raran, amuyan, piliw ninyo. Amuyan raran, migdara ka ninyo sa kamurawayan. Kaya nga ni, sa di binasatang Ebanghelyo, it was said, you were told by your forefathers, but sabihin, kabisara, mga scribes and Pharisees, mga Hudiyo mga Jewish people, Israelites, Old Testament moral standard. Thou shall not kill, di ka pwedeng magkuha, thou shall not commit adultery, di ka pwedeng magsumpa, oath, make an oath. Pero ako, sinasabi ko kanino, bukusan ng pagguguran, magpambubuno, pambabadil, din ninyo gibuon. Magpara. When you hate your kapwa, grabe ka auditan ninyo, bukusan ng mga kapwa, minsan, ngud mo, agum mo, hanggang sa lulubngan, hanggang na pantay na tiil, di pa sila inintindihan, di pa nagkausay. Magparakaungot ngaya, when you hate somebody, you are committing murder in your heart. O ika ngaya lalaki, thou shall not, you were told, you shall, sa Old Testament, you shall not commit adultery. But now, in the new law, New Testament, I tell you, kinagkawag ka marigsok. O kaya, nagtatagayari ka na pati ko, kinagko ka maraot, marumpot, na pag-isip, buot, pagpara-estimate mo ka o sa babayi, nagkukumiter na ka sa adultery sa puso mo. Pero bukunas na nga na mga sa lalaki. Paski yung mga babae, lalo na kadakul na ng pornographic material, baga, nagdali na. Musaan pa sila, buko man na adultery as in adultery as a sin, sex against sixth commandment, kundi sa pusuta. So more spiritual standard ni Jesus ka na itong mga Kristiyano. Masalang ka. Pero, amo kayan, isita, namigdara ka na to sa kamurawayan. Tunay na kaugman. Di ta na kamo para istorya, pareho sa tunay na buhay, saka sa pelikula, isita na yun, maski sa pelikula, so mga taong una mo, pag-una, da ka mo na magpaparagibusan na sa kasalan, anyway, kaya amo nga kita maugma, kita maswerte, kita masintabo, kita libre, kita makapangyarihan. Pero pagkatapos ba ka pelikula, sira talunan, sira tunay ang mamundo. So mga nagsakit, baga na si Fernando po, nagpaburubugbog sa nakuuna, pero sira bida, tunay buhay. Amo manan sa tunay buhay ta, easy tayan. Lalo na ako kita konsensya, dawa da ka na ito makarakop, dawa da ka na ito makaising, ago kita gibong kasalan, inuusig kita ka konsensya ta. Di kita pinatuturog sa matuninong, abukan si Amang Diyos, abu kita niyang papagtiuson, abu kita niyang mag-suffer, abu kita gusto niya kita maugma, tunay ka ugman. Paano kita magiging tunay ang maugma? Pagiging tunay na wise. Both the first and second readings speak of wisdom, karunungan. Pero baga sa ating mga tao, ano mangya ka ta magparatius pa, magparakuha ngaya ka. Be wise. Ako ngaya, wise ngaya ako. Hindi mo ngaya maisig ang ito prinsipyo mo. Sige. Pabakal sa nakang buto, pag mandayay ka, kuun mo, sintabo ka, kaban ka at gobyerno, kaya dayaon mo, employer mo, sa bandikla, o kuya sa kinuno pa. Pero sabi sa atin, pagbasa ta, tunay kadunungan ni Amang Diyos, na natatago ka panahon, kadununganan,
matatagpuan ta, manunumpungan ta, matutuparan ta sa paagi ni Hesu Kristo. Kaya minsan, tama sa mga sharing ninyo, bukusan ng sa abroad, sa mga pamilya tang nag-abroad, kung di kadakul ka mga tentasyon, sabi ninyo, kamo mas na nag-share. Pero, in those temptations, raw kita, tunay na wise, o wais na kita. Pagiging wais, pagbintay sa kapwa. Kaya, ag kumaldesyon, bukusan ng desisyon ta, hindi sumaraw tagibo ka na to kaiba. O kita man nagtatang maldisyon kanda, ninulita, pandadaya ta, pagbibintay ta kanda. Pero sabi ka to ni lolo ko, tandaan mo ngaya, magdikaloy ka, mas maray pa ngaya kang mabintay yan, di sa nakamambintay sa kapwa mo. Talagang grabe dagok ka na sinasabi. Pero pag tultul, matanos ka, tultul ka, maray kang Kristiyano, ikaw magiging maugma. Bebendisyonan ni ka ni Amang Diyos. Papayabaon ni ka. Tatawa ni ka sa grasya. Uno pa, sa the first reading, sinasabi, sorry na ito sa first reading, ikaanom. Sa libro ni Sirach, kun uyon ka, kun bubuoton mo, kin gusto mo, magigibo mo ang katugunan, asin ang pagsunod ka iyan, nasa sa imong kagustuhan. Nagray na tago ko narong subago. It's your personal choice. Paggibo sa maray, paggibo sa maraot, it's your personal decision. Pagpili mo yan. Ikaw mag-decide. Kaya king gusto mong mabiyayaan, mabendisyonan, decide to be good. Decide to follow the commandments of God. Decide now, here and now, to do God's will. Bilang pagtatapos mga kadakul ka na experience, testimony na gagayon sa abroad, pero gamitin ko na sa di tanga ni Agko, we meet halfway. One time, so sa the annual retreat na mo sa to seminaryo sa to Manila, inimbitara na facilitator, buko ng mga padi, bukong madre, bukong religious, hindi, mga lay people. Usa the charismatic movement. Tapos, ligaya ng pag-ibig yan ito, hindi ko na sigurado. Hope. Usa the doktor sa UST, nag-share personal testimony. Ako ngaya, convert ako. Katoliko ako, pero I am a doctor, abortionist. Kadto ngaya, mayaman ako. Gadakol ka, kinikita ko sa pag-abort. Pero ngaya, nagirumruman ko, sinabi ko, professor na mo sa the Catholic University, binubutulos primerong meeting na mo sa eskwela, sa medical school, UST. Malingawan na ngayon ninyo nga amin ituturo ko, pagpuon pa sa hanggang matapos sa di semester, sa di subject ko di, medical subject. Pero amo di din ninyo malingawan. Dawa din ninyo maginibo, basta din ninyo di ginibo. Ilinawaso nga amin na instrumento, scalpel, pang-abort. Amo nga di din ninyo gamiton. Amo di din ninyo gibuhon. Narong ruman niyan to. Pero grabe temptation. No, sabi nga ni Tatagalog iya, alam niyo brother, very tempting ang maging abortionist doctor. Bakit? Kumikita ka na, nakakikita ka pa. Ang babata ng mga nagpapabort, ang sexy, ang gaganda, di ba? Oh, maski man ako nagdoktor ako, talagang nagdaradarwa akong bayaan at to professional to pag-abortion. Pero nanindugan niya, be wise in the eyes and in the sight of God. So amo man na di gustong ipaabot ka simban ni amang Diyos kinunuta binabaoyan gayud kita sa di kabaklay. Kinpaono kita magiging tunay ang madunong sa mata ni amang Diyos sa paagi magiging maraya tao maski kadakol ka tentasyon pwede papalan kitang gumibo sa karayan maski nasa kasakitan. Sabi ko nga ni Subago, bukong excuse kapag tiusan kadipisilan ka buhay o ilang man nganing kita maggibo sa kalukuwan.
Ngani maggibo kita sa kasalan, kumiter sa kasalan, ilugod. Kin gusto tang maging maugma, magbaklay lugod kita sa katanosan, sa kadunungan, sa lindong kan biyaya nin Diyos na kagurangnan. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. May pagsarig, iitaas niya to ang sa tong puso sa Dios na naggigiya sa to sa pagbasa kan Biblia para sa hararong na pagkasabot kan sa iyang mga tugon. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa indang pagtukdo, asin paghulit, an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, maghamon sa to na magsunod sa mamuton na paagi ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dainyato pagpatawan ang mga hobenes nin mga kagabatan na kita mismo habong magpaksan, ipamibinyato sa kagurangnan. Amen. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos na mga kamate kan Diyos non na pagkamuot sa saindang pag-irimahan, ipamibinyato sa kagurangnan.
Tanganing an mga naghehelang, magpusog an buot, asin maranga kan mga tataramon, asin mga gibo, nin mga nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga paratubod gadan na, mag-ugma sa katuninongan, asin kagaya-gayahan sa kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Ipangadita mga sadirita, mga pamilya ta, nalugod. Arog kasimbag kasalmuan, kita magin maugma, magaya-gaya, huli tapaladan, an mga naguutog, kan kabutan, kan kagurangnan. Ipamibita ki amang Diyos, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. amang makakamhan, sagkod paman, paliwanagi ang sa mong buhay, lalo na kami mga membro, mga pamilya, of migrants, OFWs, mga expats, kan sa imong tugon, magin sa mong buhay, kan sa imong tugon, nin pagkamot, asin antabay kami, sa tamang dalan, pasiring sa imong kahadean, huli Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para silturhiya kan Eucharistia. Mamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako, asin ang sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos, Ama makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot, maglinig asin magbago sa mo dangan maging burabod nin kabayadan na daing kasagkuran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan. Uli Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinihimo mo sa hawak na ini. Bako sa nang nakakamate, kami araw-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabutan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran, taigwa kan mga enot na mga bunga kan espiritu, na ibinangon mo kay Kristo sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba ang gabos na anheles, nag-uumaw kami sa imo, nagrorokyaw, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Kagurang ni kananggadan banal, burabod ng gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan, sambon kan sa imong espiritu, tanghaning para sa mga maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo, kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakin ni, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulon para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, asin nagsabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay lawat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdom mga kagurangnanan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siriman gerumdamas sa imong pagkaherap. An sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na mimibi kami tanganing kaibakan ni Santa Maria Virgen na Anak kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singabos ni santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dayong kasagkuran, mag-umaw o sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yeso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga kamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan manakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, nakikimahera kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantag kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatoong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyang katuninongan asin pagkasasaro, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahali, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong magpatinarawan kita, nin katuninongan. Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpampara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kita na mga inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
Mamimibi kita. O Diyos na mga kamhan, namimibi kami. Warasan na ang panuga na inako mi, an bunga kaiyan, makamtan mi, huli ka ini mga misteryo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ulang una tabi ka mo, madali sa natago pa pati alas 5:30 ang misa. Di ko po pwedeng palipaso na di pagkakataon na magpasalamat sa ngaran ki Amang Diyos, saka ni Amang Diyos, saka ka Arkidiocese ng Cáceres, ni Arsobispo, Tria Terona Rolando, na pasalamatan. Unang-una, adi mga participantes, puon pa, pagpartisipar kung mga volunteers during the orientation, isa kanguwan. Salamat kapag simbag ninyo, ka pagbabawi ni Amang Diyos na magtumar parte, saka maglingkod sa di Ministry for the Families of Migrants in Cáceres. Salamat po ng God kanino. Another round of applause. Mga participantes nagtiyaga, participar bilog aldo sa di kanatong pastoral center. Dangan sa mga volunteers, sa mga facilitators, palakpakan ta po sila, dito na sila pag-usad-usaron. Of course, sa pamamayo, ipagtipon, pag-inkaminar, pamamayo, ni Rani Boboy, sa ni Lenny, figurasyon, amugay ng coordinator, couple, kana MFMC. Tapos sa tabang, lalong-lalo mga original, sa Couples for Christ pa, sa din na kung kuha ba yan, Families of Christ, Missionary Families of Christ, si Brad na Merle, saka si Wilmore Minyolas. Lalo-lalo sa family ministry man, si Mer, saka si Manay Rose Aliana Registrado. Salamat po kaninyong amin. Isay pa. Lahat muna. Surprise. Ay, salamat pala ka di mga lecturers, acolytes, saka di choir. Di ko naisikin. Muhan ko sa nakamunabay, siguro Gen Z choir. Palakpakan ta po sila. Salamat. So, kaso mga nagsimba man sa di, si Father Albert Orillo, saka mga katuwang nila. Sa talagang bakusan ng pag-akomodar, hindi pagplano, pagsabuot, ipagtugot, initiate na magtugdas na, imalunsar na, adi ka na itong bagong paglingkod para sa mga pamilya, kana mga nagtatrabaho abroad sa luwas. Kaya Father Albert, sa kaninyong mga taga-sadi parokya, Diyos magbalos. Kadaklan, lalo na, salamat. Salamat ka di couple coordinator, ka di Ministry for Families of Migrants in Cáceres. O da iba, adi mag-Aguma Badilla, Ringo, and Janet. Sira nagpaparaplano before, during, and after nagtatrabaho sira para kan. Pagagalin nila sa trabaho, paingalo nila, meeting na mo, plano nila, maski mga sa pagtukar ko sa ito, sira pa nag-give to PowerPoint, nag-arrange. Kaya salamat po kaninyo ka dedikasyon. Dawa da ka mo honorarium, da ka mo sweldo, kamo pa nga ni nagbibiliw sa kwarta, galin sa dire ninyong bulsa. Di man po ako kaninyo nagpaparungog, pero kinag ko mag-irungog, mabalos. Magtindog na po kita. Salamat ki Amang Diyos sa kadakoy. Ki ina, katipanan, angustya. So mga bago pong umabot para sa 5:30 Mass, ading misa po, dinusay, dinulot pa sa namo para ka Ministry for Families of Migrants in Cáceres, Sadi, Holy Cross Parish Church. Sadi po sa mga participants and facilitators. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon na lugod kamo kan Dios na mga kamhanama, aki asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw asin iharubay nindo an marhay na bareta ni Kristo. Salamat. Salamat sa Diyos. Diyos maray gabi ka ninyo amin.
Pwede muna po magaling, magpa-picture po. So, mga participants and facilitators with Father Manny.